Awan kadi pay ti naalam nga ubing? Awan pay met. Kanayon met nga adda kadua dagiti ubbing iti dalan. Awan met matiambaak nga agmaymaysa. Nagkapoykan. Nagadu a dalan a pangalam iti ubbing. Isu pay koma nga aramatek inton agkallaysakami iti kaayan-ayatko. Iti dayta nga edadmo, awan kadi pay asawam? Awan pay asawak, ngem adun ti putotko. No kasta, ita laeng a mangikallaysaka iti balasang? Wen a, maawis amin nga am-ammok tapno maimatanganda ti kinangayed ti kallaysaak. Sadino kadi ti pakaangayan ti kallaysa? Iti kadakkelan a simbaan. Iti met kalatakan a hotel ti pakaangayan ti resepsion. Diak aya